So hi guys. Karon nga adlaw kay mag-field ta. Iban kita. Wow. So mao to guys, mag-uban ta for today's video kay mag-field work ko. Kay medyo layo-layo pa ni nga mo adtuan, so magsakay ta og car. So milabay na ta diha sa NIMSU or Northeastern Mindanao University. Diha dai ko nag-graduate sa una og college, pero ang ngalan ana sa una kay SDSSU pa or Surigao del Sur State University. So mosulod ta diha sa munisipyo sa Tago og mao ni ang tulay sa Tago. Mulabay ta diha padung dito sa among project kay kauban man namo diri ang among engineer. Amo siya i-drop dito kay mabisita daw siya sa among tulay og mutan-aw pod ko og human na ba ang among tulay dito. Kahatian. So naabot nami diri sa tulay nga project namo. Nalipay gyud ko kay tapos na ang tulay og lig-on kaayo nga pagkahimo. Dili substandard nindot tanawon kay dako kaayo ang tabang para sa mga katawhan nga mogamit ani. Ang riprap na lang ang kulang ug once mahuman na fully completed na gyud siya. Amo na di ay na-drop diri sa engineer ug pagkatapos ani diri moadto na pod mi sa sunod namo nga lakaw dito sa munisipyo sa Kagwait. Sa Tagon? Sa Tagon. Tawag sa siya. Ayaw talaga ako. Mga kalindiya. So nakaabot namin diha sa munisipyo sa Kagwait. Tapos diretso na dayon ko sa treasurer's office og gitransak na ako mga katuyuan dito. Tapos nagpaabot ko diha nga mahuman ang ako mga transaksyon. Pagkahuman sa treasurer's office, niadto dayon ko sa legislative building diha ra gyapon sa munisipyo sa Kagwait kay naapod ko laing katuyuan dito. Pagkahuman diha niuli na dayon mi padung sa tanda kay human na mga ako mga transaksyon dito sa munisipyo sa Kagwait. So mga 1 PM nakaabot kami sa opisina sa Tandag. Tapos ini kagabi na birthday dayon mi, so mauning mga handa dito sa birthday. Naay tempura, naay lumpia, grabe ka crispy og nami kaayo, og naay fried chicken, naay pansit nga daghay ricados, og naay food cake para sa birthday boy, og naay kinilaw, naay pod buttered shrimp dagko kaayo, og naay adobo nga bisaya nga manok. Tapos maon siyang birthday boy si Dylan. Happy birthday Dylan, God bless you always. Happy birthday. O syempre naapod si Prince na birthday baya na. So mauna siya. While nagluto pag tempura day diha, lami naman kayo ikaon o mauna nagkaon-kaon dahil ko bisag init pa kaon judlot kay bao baya na nga itong tuyo sa birthday para mukaon. So maura to guys, thank you for watching. Bye years.